Salut à tous! Aujourd'hui, une activité de mime et bruitage. Alors, question de faire les choses autrement. Aujourd'hui, au lieu de vous expliquer en quoi consiste notre travail, je vais d'abord vous le démontrer. Alors, voyons ici un petit exemple de cet exercice qui a été fait par ma fille et mon fils. Donc, voyons ce travail dès maintenant. Bonjour, je m'appelle Maria et je suis une magicienne. Aujourd'hui, je vais faire un petit tour de magie. Et c'est là que ça commence. Avant un petit collier. Gur, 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 gur. Oui. Voilà. Ah, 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 ah. 3, 2, 1. Voilà, magica. Alors, voilà donc en quoi consiste ce petit exercice de mime et bruitage. Voyons tout d'abord qu'est-ce que Google nous définit quand on parle de mime. Alors, mime, acteur qui s'exprime par les attitudes et les gestes sans parole. Alors ça, c'est un mime, mais nous autres, on ne se contentera pas de juste faire du mime, on va faire aussi du bruitage. Alors, comme l'ont fait ma fille et mon fils, vous devrez créer une petite séquence sur le thème de votre choix. Nous autres, on a choisi la magie. Alors, je te recommande fortement d'écrire le texte du personnage, parce que ce texte devra être, bien sûr, mémorisé. Alors, truc et astuce. 1. Mémoriser la séquence complète texte et mouvement. Donc, vous devrez vous entendre qui joue le rôle du mime, qui joue le rôle du bruiteur. C'est une activité qui se fait au moins à deux, sinon plus. Idéalement, en famille, c'est encore plus drôle. 2. Bouger lentement. Alors, bien sûr, il faut ralentir absolument pour que les gestes soient coordonnés avec les sons. Si le mime va trop vite, ça rend la tâche très difficile pour le bruiteur. Et croyez-moi, c'est tout un exercice. Troisième chose, exagérer les mouvements et la prononciation. Et bien sûr, je fais référence ici au mime. Donc, exagérer, c'est-à-dire donner de l'amplitude, exagérer la prononciation pour faciliter le travail du bruiteur. 4. Répéter la séquence et ajuster son jeu. Donc, évidemment, ça veut dire que je précise avec mon bruiteur qu'est-ce que j'ai à faire, comment et à quel moment. 5. S'amuser. Essentiel. On ne cherche pas la perfection ici et vous l'avez vu dans la séquence. Mes enfants sont loin d'être parfaits, mais ô combien de plaisir on a eu. Nous autres, on s'est amusé même à inverser les rôles. Tout le monde le fait. Et à chaque fois, on a filmé, puis ensuite, on a pris le temps de le regarder. Ça a été bien amusant. Alors, le défi est lancé. C'est à vous maintenant de jouer. Alors, j'espère que j'ai été clair. J'espère que vous aurez du plaisir. Et je vous dis à bientôt.